annan plezir ozordi bomaten pour akeyir Msye Jean-Claude Labrosse avek nou dan progranm. Msye Labrosse, konman sa va ozordi? Byen, mersi, dan non Zezi. OK, mon byen kontan konnen, Msye Labrosse, ki ou tre byen, mersi, parey ou dir, avek, pa ou tousel, me avek enn ki pli for ki ou. Wi. Alor, Msye Labrosse, nou pe koz lo proteksyon lanmar Sesel, konservasyon bann lanmar, edik dimoun lo lenportans lanmar Sesel. Dabor, ki lenportans, pour piblik ki pe ekoute, nesesite, lenportans annan lanmar pour sirtou en pei parey Sesel ki nou apel sa bann small island state, ki mannyer, ki lenportans lanmar? Lanmar i annan gran lenportans pour Sesel konman en pti zil, konman en pti leta zil. Akoz lanmar i zwe son rol dan lekosistenm lanvironnman e i anmenn en kantite benefis dan lekosistenm lanvironnman. So i enportan ki dimoun i konnen ki lenportans lanmar i annan dan nou lekosistenm. I annan en kantite fonksyon ki lanmar i fer ki anmenn benefis dan lekosistenm e osi pour lavi, ki konsern lavi bann dimoun dan kominote. So lanmar i annan en kantite fonksyon. So lenportans i vreman, vreman enportan, lanmar. Nonm mwan de fonksyon. Par egzanp, lanmar i ede kont linondasyon. Akoz li, en lanmar i kapab pran en kantite delo, i akt parey nou dir konman en sponz, akoz li i kapab abzorb delo an gran kantite letan lapli pe tonbe, e apre i release sa delo dousman. So i evite ki lezot landrwa, oubyen i minimize ki lezot landrwa i ganny inonde. Me sa a kondisyon ki i ganny zere byen. OK, en lot fonksyon se ki i en labita pour bann lespes dan lanvironnman, bann lespes akwatik, osi bann plant dan lanvironnman. I osi ede kont polisyon akoz i filtre, sirtou letan ou annan landrwa kot i annan mangliye, i filtre, si ou le, bann salte, i filtre bann polisyon ki sorti kot bann lakour, whatever. So i ede dan sa. E osi nou konnen pour dir lanmar ek son vezetasyon i abzorb en kantite karbonn. E sa i ede pour tir en pe karbonn dan latmosfer. I annan en kantite pye dibwa ki abzorb karbonn, byensir, me lanmar osi i annan en kantite pye dibwa ki abzorb. Sa lanmar, sa plant dan lanmar ki abzorb sa karbonn? Wi. OK. All right. So savedir, pliske nou annan plis lanmar, savedir nou lanvironnman i pli sen? Wi, i pou ede. I pou ede. I pou ede, byensir. Pli ki i kapab desarz son fonksyon konman en lanmar natirel, byensir, i pou anmenn en kantite benefis pour kominote. E Sesel, lefet ki zot annan en unit pour proteksyon bann lanmar Sesel, petet ki en pti pe bann lalwa ki annan pour fer dimoun konnen, pour dir nou pa met pe tamper avek nou lanmar, nou bezwen pe proteze, petet ki bann regilasyon ki annan? OK, bann regilasyon i trouve dan nou Environment Protection Act, akoz lanmar osi i en bann body ki tonm anba la, ki whatever devlopman ki pe arive, i kapab en pti pti, i kapab en gro, i kapab en mwayen, i bezwen pas atraver, si ou le, sa bann regilasyon. E osi, tou dernyerman nou fek fini, annefe, nou New Wetlands Policy ki pou vin, si ou le, an fors byento. Nou'n fini fer preski tou travay, i zis pour endorse li par Cabinet, and then i a vin, si ou le, sa polisi ki pou ganny adapte, ki pou ganny adopte. So lanmar, son proteksyon i anba nou Environment Protection Act, avek lezot bann water body, larivyer, et cetera. Be apepre konbyen lanmar nou annan Sesel? Well, nou annan en bon pe. OK, nou annan plis ki en senkantenn lanmar dan Sesel. Praslin, mon pe koz Praslin, La Digue, e si ou kont bann zil elwanye osi ki annan lanmar, parey Aldabra, et cetera. Nou annan en bon pe lanmar. E i annan osi ki nou apel sa bann man-made wetlands ki ganny formen oubyen ki ganny kree par aktivite ki nou fer, oubyen ki ganny improve par aktivite ki nou fer. E sa osi i ganny konte konman en wetlands. E lekel nou bann pli gran lanmar Sesel? Enn nou bann pli gran lanmar Sesel, i ganny trouve, en coastal wetlands, i ganny trouve Aldabra, avek son vast, si ou le, siperfisi ki annan. I vreman gran, i dan sa lagon Aldabra ki ganny konte konman sa, son vezetasyon mangliye, et cetera. So, enn nou bann pli gran lanmar ki nou annan dan Eski i pe byen ganny zere? I en lanmar ki an bonn sante? Lefet ki nou'n aprann atraver bann medya ki Aldabra, malgre sitan lwen, i annan bokou polisyon pa neseserman bann dimoun ki lo sa zil ki fer, me ki lanmer i anmennen ki serten landrwa i annan ase polisyon, ase sa, bokou salte lo Aldabra. Wi, sa i bann lenpak ki i pe ganny sibi Aldabra, me i sorti eksteryer, parey ou'n dir, i pa vreman sorti lo zil Aldabra li menm. E sa bann keksoz koumsa i difisil pour anpese, akoz lanmer, si ou le, keksoz ki dan lanmer i ganny trennen partou kote. E sa i enn bann defi ki, si ou le, bann lotorite laba pe fer fas avek pour, si ou le, pour gard sa lagon, sa lanmer Aldabra prop, e si ou le, i en challenge avek tou sa bann polisyon, avek tou sa bann salte ki ganny wash up Aldabra. So, nou kapab imazinen, mon krwar, en pe letan pase, nou'n war volim salte ki bann dimoun ti anmase. E sa i kontinyen sa. Akoz nou ganny enfliyanse par aksyon bann dimoun eksteryer. E nou osi, letan nou pe koz lanmar Sesel, enn ki'n dernyen ler annan bokou koze lo la, ti lanmar Grand Police, kot petet ti annan petisyon ki konstriksyon pa ganny fer, lefet ki i annan en lekosistenm ase ris, parey nou apel sa, ki en pti pe lo kote son sitiasyon li lanmar Grand Police. Aktyelman, Grand Police i pa pe ganny devlope, sa lanmar pa pe ganny touse, ok? E mon krwar gouvernman in pronons son lekor lo la, ki pou napa devlopman, si ou le, Grand Police an ki konsern sa lanmar. I enn bann landrwa ki pe ganny proteze an se moman. E mon panse i annan diskisyon ki pe ongoing pour gete ki mannyer pour zer sa landrwa, ki pa perdi, parey ou pe dir, sa lekosistenm dan sa lanmar li menm, son bann biodiversite, etsetera. E fer ki i reste sa lanmar ki vreman natirel e pristine, pour ki kapab lezot dimoun i kapab enjoy li, zenerasyon apre zenerasyon i kapab enjoy li, parey i ete. En lot lanmar osi ki annan en bon lenportans pour Sesel, i Mare aux Cochons. Wi. En pti pe lo li, lafason ki ganny zere, akoz mon aprann en serten lepok ti napa delo e nou ti bezwen pe ponp from laba anler Mare aux Cochons. Petet li ki mannyer ganny zere laba dan sa distans kot i ete. Ok, lanmar Cochons i enn nou bann high altitude wetlands, parey nou apel sa, en lanmar ki anler, ki o altitid. E si ou le, li i ganny trouve dan en park ki ganny zere par SNPA. E ansanm, nou kolabor ansanm pour bann aktivite. I en lanmar ki ganny vizite par bokou viziter. Bokou viziter ki kontan lanvironnman, i al lanmar Cochons, zot vizite, zot apresye, si ou le, sa natiralite ki egziste laba. E nou ansanm avek nou bann partners, nou le kit li dan sa leta natirel. Ou'n byen dir, pour dir lanmar Cochons i enn bann landrwa ki fourni sours delo, si ou le, lo Mahé, sirtou dan sid Mahé, sid ek was Mahé, kot delo i ganny tire lanmar Cochons, i distribye kot bann lakour. So, nou pe kolabor avek nou bann partners pour ki sa lanmar Mare aux Cochons, si ou le, i reste pli natirel ki posib. Nou pa pe anvizaze otoriz okenn whatever devlopman dan sa bann landrwa. So, savedir, kot zot seksyon ki bezwen otorize si pou annan okenn devlopman obor lanmar? Wi, normalman, i pas kot nou seksyon, ok, nou fer nou bann komanter, e la nou vin avek bann rekomandasyon si nou pou otorize oubyen si nou pa pou otorize. Me petet ki rezon ou pou donnen dan sa ka si zot pe dir konstriksyon obor lanmar i pa sipoze, i konmsi pa healthy pour lanvironnman pour sa lanmar. Petet ki rezon pou donnen ki nou'n vwar la kot Butcher's Grill, Plaisance, ki annan konstriksyon ki'n ganny fer obor lanmar? Ok. I annan bokou sa bann lenstans, si ou le, dan Sesel, bokou legzanp dan Sesel kot bann konstriksyon in ganny fer obor lanmar. Me in ganny fer avek en kontrol. Dan Ramsar i annan, si ou le, en deklarasyon ki i siport, si ou le, i siport lanmar, me osi siport bann devlopman soutenab obor lanmar. Enn keksoz ki nou bezwen, si ou le, fer sir ki pa arive, se ki pa disrupt sa fonksyon sa lanmar. So, sa lanmar i kapab kontinyen fonksyonnen natirelman, san ki vreman i ganny, si ou le, anpese fer son fonksyon par whatever aktivite ki ganny fer. Letan nou pe get sa konstriksyon kot si oule kot Butcher's Grill Plaisance, nou'n donn nou rekomandasyon lo la. OK, Butcher's Grill in, si oule, improve serten parti sa lanmar. Kot in agrandi li, in terms of profonder, pour ki i kapab tenir plis delo, i act konman en water feature pour zot osi. Pour azout ek sa, nou annan en kantite lenstans kot bann lotel in ganny konstri, e i annan en lanmar, si oule, dan zot visinite, ki zot in adopte, ki zot in adopte dan zot proze lotel, e zot zer sa bann water body. Zot ki amenaze anba nou direktiv, anba nou gidans, e sa i bann kolaborasyon ki nou pe look forward now, eski dan lavenir, pour ki nou pa perdi, si oule, sa bann sit. E touzour an se ki konsern konstriksyon obor oubyen kot lanmar, i osi annan konsern sorti La Digue, kot bann dimoun pe call, pe demande akoz osi ki La Digue, nou dir petet nou pa oule konstriksyon bor lanmar, akoz petet i ava detri lanmar, akoz ki La Digue i annan serten dimoun ki zot, zot in ganny permisyon pour konstri dan lanmar. Dan lanmar La Digue li menm, mon pa vreman okouran konstriksyon dan lanmar, me obor lanmar, wi, i annan serten, si oule, i annan bann dimoun ki'n konstri depi lontan. OK, around lanmar, soupap, et cetera. E sa in ganny fer lontan, me selman ozordi, bann devlopman, whatever devlopman ki pe ganny, si oule, prezante devan nou, nou pe regarde kwa, i konpri sa bann devlopman, si i kapab ganny fer dan lot landrwa, oubyen si i kapab ganny fer en pti pe pli lwen. Enn keksoz lenportans ki nou met lo la, se ki pour nou kapab kontinyen amenaz sa bann landrwa, i bezwen annan lespas. I bezwen annan lespas pour ki i kapab kontinyen ganny amenaze, pour ki i pa koz, si oule, lenkonvenyan pour lezot landrwa oubyen lezot propriyete oubyen lezot dimoun ki servi sa bann landrwa, sirtou letan lapli i tonbe. E parey mon'n dir taler ki fonksyon sa bann lanmar i bezwen reste pour li kapab donn sa servis ki i sipoze donnen anver lekosistenm. E resaman nou'n annan bokou lapli ki'n tonbe, bokou inondasyon. Nou bann lanmar ki nou annan, eski zot in kapab fer zot louvraz, petet tir delo, oubyen ki bann sitiasyon petet ou seksyon bezwen deal avek inondasyon par rapor avek bann lanmar? Wi, pour laplipar ka, in desarz zot, si oule, sa fonksyon. Mon rapel, menm si ti annan linondasyon, par egzanp, dan distrik Anse Boileau tou resaman, me selman ki nou ti konstate, tou nou bann lanbousir ti pe fonksyonnen. E savedir nou lanmar ti pe fonksyonnen pour anmenn delo bor lanmer. Me ki nou ti konstate, se ki sa volim lapli ki nou ti annan a sa lenstans, nou bann striktir, parey nou bann outlet, pa ti pe kapab desarz anmenmtan. So, se pour sa rezon ki bann, parey bann rigol oubyen bann landrwa plat ki konekte avek bann lanmar, zot in sibir en pe linondasyon. OK? Me i annan serten lenstans osi ki nou'n gannyen ki i annan serten blokaz ki'n arive. E sa in ganny koze osi par dimoun ki pa'n respekte regilasyon, oubyen dimoun ki'n fer keksoz ki pa konnen, oubyen ki bann keksoz dan linyorans, parey nou dir, ki pa konnen, ki nou'n war sa bann lenstans ki nou'n deal avek sa bann sitiasyon. Annefe, nou ankor pe deal avek sa bann sitiasyon pour ki nou kapab refer sa bann lanmar fonksyonnen parey i devret, sirtou dan moman gro lapli kot nou konnen i koz en kantite lenkonvenyan. Petet enn bann lanmar ki nou'n vwar in ganny netwaye tou dernyerman, petet dimoun ki fer sa direksyon, ou'n bezwen petet poz ou lekor en kestyon, be akoz sa in vin, sa landrwa in vin koumsa, i lanmar North East Point. Ki pe arive avek sa lanmar laba? North East Point i ti ganny earmark anba en proze EBA UNDP ki i pou, si oule, son lobzektif se improve, si oule, son, pour li kapab retenir delo plis, annan delo retenir fresh water plis, pour ki sa i pou ede pour bann dimoun, dimoun ki le fer en pti pe farming, et cetera, pour donn, si oule, sa lanmar son lenportans an term labitat pour lezot lespes, akoz nou konnen North East Point i annan en kantite sa ki nou apel terrapins, torti sopap. E se pour tir bann sediman ki ti'n akimile, ki si oule ti'n redwir kapasite sa lanmar. North East Point. Alor, nou'n gannyen, si oule, enn de phone call ki i annan masin, me tousala i en travay. Ozordi, si bann dimoun i al North East Point, zis avan batiman kot nou dir ex-Pili building, zis avan nou pran semen pour al lo vilaz North East Point, ou pou vwar ki nou annan en rehabilitated wetlands. Savedir nou ganny retabli pour li kapab pran plis delo, pour li kapab tenir plis delo, ede osi pour evite ki annan linondasyon, akoz nou konnen pour dir i annan bann lakaz ki obor, e zot, si oule, zot area i ase lo, e sa zot dim pour zot kapab ganny inonde dan en sitiasyon gro lapli. Tou dernyerman nou'n annan sa gro lapli North East Point, lo Mahé antye, nou pa'n ganny linondasyon North East Point so far. Sa akoz zot in amenaz sa? In ede pour, si oule, redwir sa risk linondasyon. Avek nou bann outlet ki pe fonksyonnen, byensir sa osi in ede pour desarz delo sorti dan sa lanmar. So, i enn bann benefis ki'n anmennen anver sa kominote North East Point. E i pou annan plis ankor letan nou fini fer sa proze an antye, akoz i par faz, i pou kontinyen, si oule, from, depi nou'n konmanse kot, nou pe dir kot Kreol Fleurage i ete, e i pou ganny anmennen ziska lot kote kot Rehab Center i ete. So, ou kapab dir North East Point dan sa plato antye. So, i annan bann travay ki pou ganny fer anba proze UNDP. Savedir zot in tir tou plant ki ti dan sa lanmar? I annan serten vezetasyon ki'n ganny retire, me sa bann vezetasyon pou repouse vitman. Akoz i pou reabilit son lekor. Akoz i bann vezetasyon ki vreman natirel, i pou vin li menm. Me pourtan i annan lanmar ki napa mangroves la li? Non, akoz i en fresh water. Ou pa pou vwar mangrove byen byen akoz li pli delo, si oule, plis annan delo dou. Mangrove i pli asosye avek sa delo somad, en pti pe delo sale, me kot ou annan delo dou, ou pa pou tro vwar li, vreman. I annan lenstans ou pou vwar enn de isolated plant koumsa, me pa vreman dan sa lanpler. Port Launay, mon konnen i enn bann lanmar kot ti annan bokou dimoun ki ti kontan al vizite, bann touris, menm al fer kayaking dan sa lanmar. En pti pe ki son sitiasyon, lefet ki nou konnen i annan ankor konstriksyon around sa lanmar, lotel ki'n ganny fer, petet bann lakaz obor, ki mannyer i ete la, son sitiasyon sa lanmar Port Launay li? Sitiasyon lanmar Port Launay, si oule, i ankor, basically, i ankor kapab desarz son fonksyon konman en lanmar. In annan en konstriksyon lotel, me sa lotel, mannyer in ganny konstri, i pa'n vreman enpakte sa lanmar as such. I annan serten travay ki'n ganny fer an kolaborasyon avek sa lotel, e zot sa lotel, si oule sa lotel, i pe ed Minister Lanvironnman pour kontinyen, i annan bann aktivite ki zot organize. Kayaking i ankor ganny fer, si oule, dan sa lanmar par bann viziter ki vin kot sa lotel e lezot dimoun ki vin an deor. Lotel i fasilit sa pour zot. OK. I annan bann travay, si oule, bann progranm ki lotel i fer avek bann zanfan, lakominote. Lotel in ede, si oule, set up, si oule, sa CBO, Community Based Organization, pour, si oule, rezyon Port Glaud, Port Launay la, ki zot osi avek lotel in fer kantite aktivite. Si oule, i annan sa kolaborasyon etrwat, e nou, lo kote gouvernman, lo kote minister, si oule, nou donn gidans. An dizan sa, lotel ti finans en plan lamenazman pour sa wetlands Port Launay, finanse antyerman par sa lotel. E ozordi, sa lanmar Port Launay, i annan li en gidans pour son lamenazman e ki ti'n ganny, parey mon'n dir, in ganny finanse par sa lotel pour ki nou kontinyen, si oule, annan sa bon zerasyon sa lanmar, pour ki i a kontinyen donn son fonksyon, e menm si posib, kontinyen improve li pour ki i a kontinyen donn sa servis dan lekosistenm. Mon annan ankor konsern vizavi bann lanmar, omwen en senkantenn, en 50 e kek lanmar Sesel, e lot ki... I annan plis ki sa, selman. Plis, wi, apepre plis, OK. I annan enn, mon pa tro vreman pe vwar li sa lanmar, akoz petet mon pa tro frekant dan sa landrwa, Chez Batista. Chez Batista Takamaka? Takamaka, wi. Takamaka. Obor Chez Batista, konnen sa lanmar bor la? Wi. E bann dimoun pe dir ki en lanmar ki polye, kot dimoun i zet nenport kwa dan sa lanmar, menm bann vye fridge, vye cooker, petet sa i enn ki zot konsernen avek, si sitiasyon koumsa, akoz i pa pe ganny netwaye. Non, byensir, byensir nou konsernen letan dimoun i polye lanmar. Me i bann keksoz ki dimoun, malerezman, i fer out of nou sight. E i bann keksoz ki ganny zete, si oule, letan zot konnen pour dir napa sipervizyon, etsetera. Annefe, sa lanmar Chez Batista i anba nou progranm, si oule, netwayaz, nou annan en dimoun ki annan en kontrakter ki netwaye enn fwa par mwan. Me nou pou increase li, son bann boundaries, dan nou next kontra ki vini, pour nou elarzi, si oule, son netwayaz, met en pti pe plis frekans netwayaz. Lo ki konsern polisyon, si oule, nou'n fer serten travay avek bann zabitan, si oule, kominote, e osi bann letablisman, nou konnen i annan letablisman touristik, pour ki zot bann desarz i ganny zere byen, pour ki pa polye sa lanmar. So, i bann travay ki nou ankor pe kontinyen fer pour nou kapab amenaz, parey tou lezot lanmar, amenaz lanmar Chez Batista, pour ki kontinyen li osi donn son fonksyon. I en lanmar ki ase gran, e si oule i annan en bon pe biodiversite ki dan sa lanmar ki, byensir, nou pa oule perdi. Be, Msye Labrosse, si petet polisyon lanmar, polisyon larivyer, tou sa i enn bann gro konsern, bann defi pour Minister Lanvironnman, akoz petet Minister pa sizere oubyen vin avek en lide ki, parey nou annan bann lazans ki netway semen, bann dimoun, bann kontrakter, nou pa mazinen petet met bann kontrakter netway bann lanmar osi, bann larivyer, ki ava donn petet plis pwa pour nou annan sa bann keksoz enportan e ki zot pe reste byen prop pour nou pei? Well, nou annan, nou dan nou seksyon, dan nou minister, dan nou departman sanzman klima, nou annan en progranm. Nou annan en progranm netwayaz pour bann lanmar. Se pour sa rezon ki mon dir. Petet zot tousel i pa ase. Well, annefe, i parey avek travay ki LWMA pe fer pour netway semen. Nou osi nou pe fer menm keksoz pour nou bann lanmar ek larivyer. Me nou bezwen agrandi sa, ogmante, pour ki, si oule, nou kouver plis landrwa, avek en frekans en pti pe pli souvan. Pour ki, akoz ki arive, se ki, si ou baze lo frekans ki ou pe netwaye, en semenn, de semenn, dimoun i zet salte. OK, dimoun i zet salte. Sirtou nou pe ganny sa bann lensidan kot i annan bokou, si oule, mouvman dimoun, parey obor bann laboutik, bann kominote, bann housing estate. Sa ki nou ganny bokou sa bann lensidan kot dimoun i zet salte, menm si ou fek netwaye. I annan dimoun i esper lannwit, i depoz son salte obor lanmar oubyen dan lanmar. So, i bann defi ki nou pe fer fas avek, ki nou pe, si oule, anba sa nouvo kontra, progranm ki pou vini byento, nou pou annan plis dimoun ki pe netwaye. Nou pou annan, si oule, nou'n kas, si oule, sa bann lanmar, sa bann, si oule, lakantite lanmar an pli pti, pour ki kapab ganny zere pli byen. Kekfwa letan i annan kantite, i difisil pour en sel dimoun amenaze, netwaye. Me ler nou'n group li en pti pe pli pti, i annan plis nonm, then nou, sa ki nou'n konstate, dapre nou bann assessment ki nou'n fer, i ava ed, si oule, pour annan en pli bon zerasyon, en pli bon lamenazman, netwayaz nou bann lanmar. Fodre ou annan ou skillful pour, oubyen annan keksoz spesyal ki ou bezwen pour kapab netway lanmar? Normalman, i ganny fer anba nou gidans, anba gidans nou seksyon, nou departman, nou bann zofisye, i la pour gid, si oule, kontrakter koman pour fer. I annan serten keksoz, wi, ki ou pa kapab koupe obor lanmar, ou pa kapab tire obor lanmar, akoz i annan bann, parey mon dir, i annan bann biodiversite, i ris an biodiversite, ou kapab pe tir en keksoz ki pou detri sa lanmar. So, i ganny fer anba nou gidans, zot konnen, bann dimoun ki nou donn kontra, zot konnen kwa ki fodre fer, kwa ki fodre tire. Annefe, sa i ganny mete dan zot kontra pour ki zot konnen. E nou, nou annan nou bann zofisye ki monitor. E nou ankor la, si ou pou koz nou bann, nou workforce, nou bezwen plis workforce pour nou kapab kouver tou sa bann landrwa, Mahé, Praslin, La Digue, pour nou kapab, si oule, annan en bon kontrol lo sa ki pe pase dan bann lanmar. En lot konsern i sorti kot bann zabitan Anse Boileau, zot pe fer zot konsern sorti vizavi sa lanmar ki obor Kordgard Anse Boileau, kot zot dir i pa en lanmar ki ganny netwaye, ganny fouye, me pa ganny netwaye, e gro lapli ki ti tonbe ti fer ki sa lanmar ti inonde, pa'n kapab tir tou sa delo, e ti al fini dan bann lakaz obor. E bann dimoun pe demande ki petet ou seksyon zot pran sa lanmar konman enn zot bann priyorite pour netwaye sa lanmar e fer li, si zanmen i annan en lot gro lapli, pa ava annan sa bann problenm ki'n pas ladan avan sa. Nou okouran sitiasyon Anse Boileau. Bon, tar lannen pase nou ti annan en proze ki ti vize en pti pe pli ba dan lower part sa lanmar, e ti en proze ki nou ti desel, fer desilting, pour li donn plis kapasite pour delo sorti. E sa in ede, in ed bokou pandan sa letan lapli. Vre, i reste serten bann pti travay ki bezwen ganny fer en pti pe dan back area. Be sa nou pe tek li dan nou next kontra ki vini, ki pou sorti byento. Nou osi annan posibilite kot nou fer bann one-off, sa ki nou apel bann one-off, bann travay enstan, kot si oule i annan bezwen pour nou fer serten aksyon ki pou, si oule, minimiz risk linondasyon kot bann lakour. Sa nou pe antreprann, i annan bokou lo nou lalis, nou pe antreprann, si oule, ofiramezir pour ki nou kapab redwir risk linondasyon lo lakour bann dimoun. So, bann dimoun Anse Boileau, i enn nou priyorite, wi. I enn nou priyorite. Akoz Anse Boileau i pe resevwar delo dan de trwa larivyer. So, ou kapab imazinen sa volim delo ki pe desann, byensir, si bann keksoz pa ganny fer byen, i pou annan lenpak negativ lo kominote Anse Boileau. E mon annan osi en lot konsern. En text, en dimoun i dir letan i pe get bann lanmar lo Praslin parey Grand Anse, mon pou al Saint Joseph, Amitié, i annan gran fouzer, lezot espes ki anvair sa bann lanmar. Sa pe ede pour fer inondasyon vin pli grav. Dapre bann dimoun aze lontan, sa lanmar ti prop, e i demande si zot kapab eksplik en pti pe amenazman sa enn lanmar ki sa dimoun pe dir Grand Anse pour al Saint Joseph, Praslin. Nou annan bann progranm osi lo Praslin, parey lo Mahé, me parey mon'n dir, ler nou ti konmans progranm netway bann lanmar, ki'n konmanse way back, bon pe lannen pase, nou ti annan bann field staff ki ti avek nou. E sa bann field staff, zot louvraz se ki pour maintain sa bann lanmar. An 2009, letan ti fer, si oule, ti annan sa progranm depar volonter, nou bann field staff in ale. Nou'n bezwen inisye kontra avek bann dimoun prive, bann pti kontrakter pour zot netway lanmar. Nou'n konmans en pe dousman, OK, nou'n konmans en pe dousman, me nou target ti pou akselere anfir-anmezir bann lannen i pase, e nou target se ariv en poursantaz at least 98% nou bann lanmar pe ganny zere, nou bann lanmar ek larivyer. E ozordi, konbyen poursan? Nou pe apros sa sif. Ozordi, nou kapab dir avek sa nouvo kontra ki pou sorti, nou kapab dir nou pou arive apepre 95% ki nou bann lanmar ou bann larivyer pou ganny amenaze. Parey mon'n dir, i annan serten landrwa kot son lamenazman, si oule, i pa sa standar ki nou ti a voudre. Nou'n annan serten issues ki nou'n gannyen, ki nou'n bezwen rezoud avek serten dimoun. Me nou, parey mon pe dir, dan sa nouvo kontra, sa pou ganny taken care of. Sa bann lespes anvaisan, mon rapel, tou dernyerman, Desanm, nou'n fer en travay ase masiv Grand Anse Praslin, sa lanmar ki bann dimoun i apel Bake Yaya, avek sa lot ki nou apel Zalouzi. Nou ti fer, si oule, en travay ase masiv, ki'n clear, si oule, sa bann lespes anvaisan dan bann lanmar, dan sa de lanmar, ki ozordi nou'n ganny, si oule, call ki lanmar pe flow, me selman i annan serten travay pour fer lo son outlet, me si oule lanmar li menm in kapab akimil delo e flow byen, ki pa'n koz vreman gran problenm pour lakominote, si oule, Grand Anse Praslin, kot Anse Kerlan i konsernen. E mon annan dimoun i dir mon demann ou, Msye Labrosse, sa bann tender netwayaz, kan zot ekspekte konmans donnen? OK, tender netwayaz in pran nou en bon pe letan. Aktyelman, mon kapab dir pour dir tou bann dokiman i avek Evaluation Committee. Evaluation Committee pe fer son travay, i en body endepandan ki'n ganny apwente pour zot travay, si oule, fer sa dernyen bout travay seleksyon pour bann kontrakter ki pou ganny kontra pour netway sa bann water body. E nou espere, nou ti annan en meeting tou dernyerman, nou'n set en deadline maybe pour Mars, lafen Mars, pour nou fer serten lanons, pour nou award serten landrwa, si oule, si pa tou. pour ki nou a konmanse, nou a demare avek sa nouvo kontra pour ki nou pou annan plis landrwa ki pou ganny netwaye, nou pou annan plis dimoun ki pou involve. E sa lannen, sa fwa si, metod ki nou'n adopte, se ki nou pe fer en dimoun, whatever ki ganny en kontra, i pou netway dan son vicinity. Savedir, si en dimoun pe reste Anse Boileau, i pa pou vin netway anvil anymore. I pa pou netway dan North Mahé anymore. I pou netway dan vicinity Anse Boileau, Baie Lazare, so dan son rezyon kot i ete pour li kapab, si oule, mobiliz pli byen e attend to bann issues pli byen ler i neseser. So, savedir letan ki zot pou konmans met tender, sa pou ganny anonse pour bann dimoun ki enterese kapab vin devan? Non, anefe, tender in fini fermen li. E tender in fermen, in ouver. Aktyelman, se son evalyasyon bann tenders ki pe ongoing. OK, OK. So, pour evalye whatever ki dimoun in submit as zot bid, e sa pe ganny fer an se moman. OK. E mon annan dimoun i dir ti annan lanmar ki ti sorti Reef Apartment Anse aux Pins, ziska kot stasyon SPTC. I dir sa zoli lanmar in fini disparet avek son bann zoli loulou. Tousala in fini disparet dan sa lanmar. I annan ankor lanmar ki nou konnen ki'n disparet apard ki sa enn Anse aux Pins, ki sa dimoun pe fer referans? Sa enn Anse aux Pins, i ankor egziste. Akoz i ankor la sa channel, me petet, si oule, kekfwa sa dimoun pe pans lontan menm, letan i ti ankor dan son letan vyerz, parey nou kapab dir, kot son siperfisi ti en pti pe pli gran. Me i ankor egziste akoz i enportan pour nou sa lanmar Reef Hotel, la kot ex Reef Hotel, akoz li ki ede pour desarz delo, pour anpes kominote Green Estate all the way down to Anse aux Pins, Ameng, Reef Estate ganny inonde. Nou'n konstri en gran pon obor ex Reef Hotel ki vreman efektiv. Sa nou kapab dir vreman efektiv pour desarz delo, i desarz en kantite volim delo dan en short letan. E sa lanmar, si oule, sa channel, i ede tir delo depi upwards kot housing estate, Green Estate i ete, e osi kot lakaz vye dimoun, Au Cap, et cetera. So, i vreman enportan. Lo kote bann lanmar ki'n ganny disparet, nou napa vreman bokou lo record. Petet dan lepase, out of nou, si oule, nou konnesans kot i annan lanmar ki'n ganny backfill konpletman. Me dan lenstans kot nou konnen sa pe arive, nou entervenir pour ki nou garde. Parey mon'n dir oparavan, lontan letan bann gran konstriksyon ti ganny fer, par egzanp, bann gro proze lotel, i ti annan en tandans avek bann devloper, se ki annou konble sa lanmar, nou a met en building, nou a met en lot enfrastriktir. Savedir sa in fini, sa? In fini, nou'n dir non, nou pa pou kapab kontinyen, sa bann water body bezwen reste. E sa lide ki nou'n, si oule, kapab met dan lespri bann devloper, i pe marse aktyelman, i annan en partenarya, i annan en kolaborasyon ki pe marse pour ki sa bann lanmar i act konman en water body. I act konman en feature osi pour zot lotel. E i annan menm lotel ki advertise sa lo zot brosir, ki zot annan sa water body, i annan sa water feature, ki zot kapab vizite, i annan kantite lespes. E si oule sa, i annan pour serten lotel pe mars tre byen. E sa lannen pour Lazournen Enternasyonal Wetlands, Lazournen Enternasyonal Wetlands Day, ki tenm e Sesel ki bann aktivite ki nou pe fer? Tenm sa lannen ki'n ganny deklare par Ramsar e Wetlands and Climate Change. Me i annan en slogan ki dir, "We are not powerless against climate change." OK? Savedir nou pa les lebra tonbe, malgre i annan sanzman klima ki pe afekte lemonn. E sa lannen nou bann aktivite, si oule, i pa pou vreman lo en, si oule, lo en larz lanpler, me kantmenm i pou signifikan. Nou pou annan, nou main aktivite, nou pou annan en planting activity lo en wetlands ki ganny approve anba EBA project, UNDP, e sa i Anse Royale, deryer UniSey Campus. Sa landrwa in ganny retabli tou dernyerman avek funding ki'n sorti kot UNDP anba proze EBA, e ki montre ki lenportans menm bann lorganizasyon enternasyonal i atase avek, si oule, lamenazman oubyen improve sa bann water body. Sa i pour nou main aktivite. E osi nou pou annan aktivite pour, si oule, sa zour, release serten terrapins ki ti ganny capture avan sa proze ti komanse. Sa i pou osi pou aktivite ki pou feature. Me byensir, lo sa tenm, nou pou annan, si ou le, koz en pti pe lo sa tenm ki, pandan ki nou pe fer sa bann aktivite, pour ki lenportans i anmennen pour lakominote, pour edik bann dimoun lenportans lanmar. OK. E mon tann ou koz sanzman klima, mon ti a kontan abord sa topik sanzman klima dan en lot progranm. Lefet ki en topik, parey nou kapab dir, ase alarman, ase efreyan, bann diferan dokimanter ki'n ganny pibliye lo bann rezo sosyal, i bann ki ase efreyan, mannyer sanzman klima pe afekte lemonn. Lo kote Sesel, brefman, ki mannyer nou pe deal avek sanzman klima nou? I annan bokou keksoz ki pe ganny fer lo konsern sanzman klima Sesel. I annan bokou, si ou le, aktivite, i annan bokou, si ou le, legal framework ki pe ede pour, si ou le, amelyor bann keksoz dan lafason ki ganny fer pour ki i, si ou le, i anliny avek, si ou le, bann keksoz ki pe arive baze lo sanzman klima. Par egzanp, pour restorasyon nou bann wetlands, pour zot kapab pran plis delo, si ou le, nou bann landrwa coastal, si ou le, kot nou pe viz ver plis bann, si ou le, adaptasyon, servi plis bann metod adaptasyon ki nou pe servi bann hard structure. I annan moman ki nou bezwen servi hard structure dan sitiasyon vreman ekstrenm, me laplipar nou bann proze nou pe viz ver ladaptasyon. So, nou pe koz bann soft measures olye bann hard engineering measures, kot, si ou le, i blend avek lanvironnman, i kontinyen fer son fonksyon, me selman i en fason adapte pour sanzman klima. I annan bokou polisi ki'n ganny, si ou le, met an plas, bann act, etcetera, pour ki i gouvern en pti pe devlopman dan nou pei, koman i ganny fer, protez serten sit, serten landrwa, protez bann, si ou le, bann lekosistenm, etcetera, pour ki i pa vreman ganny detri, i pa ganny, si ou le, kontinyen vin pli worse ki i ete an se moman. Nou konnen pour dir sanzman klima i la pour reste, me nou bezwen adapte avek. So, nou osi, Sesel osi pe fer son bout dan sa kote, lokalman. So, savedir nou sitiasyon pa tro grav parey bann pei ki pe fer bann leokri, par egzanp, Maldiv, kot mon'n deza li, vwar bann video kot dan bann kongre ki ti fer Portland tou dernyerman, kot zot bann dirizan ti pe fer bokou tapaz, si ou le, pour lemonn konpran zot leokri, ki si sanzman klima pa ganny kontrole, tanperatir lemonn pa ganny kontrole, posibilite ki Maldiv i koule i la. Well, Sesel osi i dan menm, si ou le, nou kapab dir Sesel osi dan menm sitiasyon. Nou osi nou en pti leta zil. Nou osi, nou ansanm ek sa bann zil pour fer menm leokri, pour kriy menm lavwa, pour ki bezwen annan serten aksyon ki ganny fer pour ki redwir, si ou le, lenpak sanzman klima. I vre ki in ganny fer sorti ki pou annan lenpak sever lo bann pti leta zil. E Sesel pa'n ganny eparnye. Ou vwar, e i byen ki ou'n dir ki bann zil parey Maldiv, e osi bann pti zil dan Pasifik laba, pou vreman annan sa risk ki zot pa pou egziste. E sa i vreman efreyan. Ou mazinen si, ankor dan 10 an, 20 an, e si ou le, ti'n ganny dir petet ankor dan 100 an, me la in redwir. I pe al pli vit. I pe al pli vit. So, i vreman en konsern, i vreman efreyan pour sa bann, si ou le, kominote, sa bann nasyon, pour ki zot pe mazinen pour dir ankor dan 50 an, mon pa pou egziste, mon pou napa en landrwa pour egziste. So, i bann keksoz ki vreman, si ou le, konsern lemonn antye. E mon krwar Sesel osi i dan menm sitiasyon. Petet nou pa tou nou bann zil kapab ganny afekte parey. Me selman par egzanp, parey Lucille pe fer mon byen konpran, li in frekant bokou bann zil. I dir mwan menm par egzanp, Sesel dan bann zil parey Lil Plat ki osi dan bann danze, dan risk, i an risk, i an risk, wi. Tou bann zil ki plat, tou bann zil ki plat, si ou le, ki bann zil koralyenn ki elwanye, ki plat, pou ganny bokou afekte. E menm, si ou le, parey nou dir, pou nepli kapab, si ou le, viv lo la, annan etablisman lo la, probableman. So, savedir nou osi bezwen lev nou lavwa osi for pour fer lemonn konpran. Byensir, mon krwar bann dimoun ki pe atenn sa bann konferans, sa bann seminar, i pe team up ansanm avek Sesel i form par SIDS, e zot pe team up pour zot kapab fer menm lavwa pour, si oule, pour met zot konsern devan avek kominote enternasyonal lo sa size. Bon, Msye Labrosse, mon pou reenvit ou en zour dan progranm, petet avek bann video konkret pour nou koz vreman laprev sanzman klima dan Sesel. So, nou ava assign pour en lot zour, nou a kapab fer pli bon travay lo la. Mon pou dir ou mersi pour avek nou bomaten, petet avan nou terminen, ou ti ava kontan petet annan en mesaz for pour bann dimoun, nou konnen pour dir nou lanmar i enportan, nou pa parey zere byen, ki mannyer i afekte nou bann zabitan, nou'n vwar resaman dan bann gro lapli. Alors, en lapel pour bann dimoun ansanm, byensir, ek Minister Lanvironnman pour nou amenaz byen nou bann lanmar e protez zot byen, servi zot byen. Well, mesaz ki nou annan se ki pour fer bann dimoun konsyan ki lanmar i enportan. Malgre pour serten dimoun kekfwa i zis en landrwa kot i annan delo. Me son lenportans i vreman vast. Nou bezwen zer sa ki nou annan. Nou'n vwar dan bokou pei, dan plizyer zimaz, kot keksoz i vreman destriktif. Si nou pa zer nou bann lanmar byen, nou pou vwar ki nou pou dan difikilte, bokou difikilte a lavenir. Me sa, i pa zis lo gouvernman tousel, i nou tou. Ki swa ou en zabitan, ki swa ou en devloper, ki swa whatever ki ou ete, ou bezwen konsernen akoz sanzman klima, parey nou'n koz lo la, i viz ver legzistans imen. So, i konsern lavi, lafason ki ou viv, ou lavi konman i pou ete dan lefitir. So, lanmar i enn bann konponan, si ou oule, ki pe ed bokou, si ou oule, pour adapte avek sanzman klima. Alor, nou bezwen konsyan ki nou fer. E parey mon dir, i pa en louvraz, i pa en zafer zis gouvernman, zis Leta, me i en konsern, i en keksoz ki tou dimoun i bezwen, si ou oule, konsernen avek sa. Dan sa ki nou fer, sanz nou fason fer keksoz, etsetera, then nou pouvwar pour dir i kapab ede pour nou kapab zer sa bann water body en pti pe pli byen. OK, alors, Msye Labrosse, mon pou dir ou mersi ankor enn fwa pour avek nou. En topik ase enteresan, sirtou pour nou Seselwa, ki nou osi nou bezwen dousman, dousman aksepte pour dir nou osi nou bezwen zwe nou rol. Klima pa pe kit nou, so si nou pa kontrole, nou pa met aksyon, i kapab annan plis danze pour nou. Alors, mersi bokou ankor enn fwa, e mon konnen ou pou retournen pour bann lezot topik ki nou pou fer avek.